Tuni hin video chomcha khat in nasem u tiuvin na. Tunia video sem diu chu. Tuni chun Cobra Commando in Zopi lang hi ahe jong nom ding u hin, helou jong nom ding u hiuvin. Zopi lang hin Noni, chuban le Zojang Tech lang hoi hin. Tuni chun Cobra Commando hon license um meithal jouse hi aman uvin, chuban le mi ni jong apui mang uvin. Na Cobra Commando te tulai hi acha dan u hi adih thei mong mong pon, amaho aval deh aval cheh jeng uvin. License neisa ho, meipum nasan ho eilahpeh thei kiti chu ipi ham na, ipi matlab ham. License kinei gegu a iti dana, license meipum kineisa jong eikimatpeh nalai u, chuban le mi ni jong eimatpeh nalai u. Tabang chan geiya chu amaho tuni chan geiya che nalai hiuvin. Meitei lah in kache le Meitei jong dimdoh ahilou le Tangkhul hon jong dimdoh a che u chula amaho gaman le hoi di, ipi dinga eiho bou hi ei target uva, ipi dinga eiho bou hi eimat mat jeng u ham na. Chong hi gel thu thei khat tah ahin. Chi gel gel a le lungthim khat kijep in, uisu khat kijep in na cho he. Eiho bou eiman u, eiho bou ithal u eilahpeh u. Chong chu ithal lahpeh u jong chu imacha dang jong hilou. License gun, single barrel ho khoi nalai in. Cho nasan khoi kimatpeh thei nalai le vang chu. Ijo te la mi lham jong hi hin mat mat nalai ding u hi. Buhun, mihun mai mai jong hin mat nalai ding u hin. Eiho, amaho umchan dan hi vet vet na le. Tuni chan geiya hin igalmite ho tabang a ho mat jong kihe nailou, amatpeh jong kihe nailou hi na. Henge langkhat a chun license umlou amat u le vang chu thu chom hin tin. License um nasa sa eimatpeh u kiti hi ipi bolna kinei vang keu. Chuban le tunia hi kan houlimna nom pen chu imacha dang hipon na. Nahon namu sasau, nahet sasau thu ahi soh kei tan. Thu hi nahet lou te um talou, namu lou te um talou hijongle. Namu te ho bana, nahet te ho tunia hi kan seibe kit nalai ding hin. Chi kaseibe nom chu ahi ahile. Jan hi chun Khemchan hin thu khat ahin seiyin, cha thu seina chun tua thal ho ichoi ho ahilou le tua hin gal jong um talou hin akicham hitauvin, thal ho jouse jong MLA khut a na submit ding ham ahilou le police station a khat joh joh na submit tap, ni 15 sung phat kipe hi tia hi thu hi hung ging kit ahitan na. Choi gel tu chena le. Ale CSO hon la Meitei te toh kichamna imacha um naipoi itiu hin. Ale kichamna umlou chu iti dana Khemchan hin akichamna um hitan chuban le thal ichoi ho jouse jong submit taute ati thei ham na. Chi gel a le Kangpokpi lang hihen lang, eimi chenna jouse a hi, CM pa hi ahung lut thei ji a hi aman kicham a hi anei tan, khatvei bep seu hung lut hitapon, nivei thumvei lang hi hung lut hitan na. Cho hi ipi dinga Khemchan in chuchu asei thei ham tile, i CSO ho ven ama nomtah cha lut sau, buffer zone um tho, ahivang ei galmi jong hi ama noptah hung lut thei ji a chu min, i kicham tauve. Chi chun thal ho ahilou le thil ho ichoi ho hi, ban le lhah tau tiuvin, submit taute tia hi ni 15 sung phat chi eiho mo ahin na. Hitabanga chu ama hi lutsah da leu hen, i kicham tauve ti jong media masanga sei thei lou. Eihon amipi ho hi, amipi ho koma hi eihon i kicham naipoi iti ti vang uva lamkai te toh hi kicham u chu, lamkai te ho toh hoitah kihou jing u chu, hoitah relation anei u chu lamkai te toh Khemchan hin na. Ahiti lou le hitabanga isei intin tiu ham. Eso de de u hitai na eiho hi. Amipi ichan a ihung lhep be nalai ding ham, amipi hi ichan a ibol nalai ding ham. I kichep mong hi, i kichep khop nailou u ham. Mipi chunga jou le nal thu kisei jeng hong i kichep khop nailou u ham kati nom e. Ichan i kichep nalai diu, kichem tau, kichem tau, nanop chan chan kichem tau vang. Ijoten na chunga hi ahung lhun teng le, mipi hi ahung kou jah ni le, na maltel lou diu, na maltel diu ham, ahilou le, na kichu, na sangkhol na toka, asuhtel diu ham khat joh hung hi ding. Kol ho khu, alap ahilou le, a minister hihen lang, akoi hijongle, amaho khun, Alung oi lou va le, Kol ho khun, a minister in a lenglut uva, asangkhol a toka bo kep uva, nangga public koma hi akoi jeng u hiuvin. Eihon la, eihin la, eiho hi amaho toh kethei ipon ajeh chu amaho Pathen hou ihipouvin, eiho Pathen hou ihi jeh uva ikingaidam jeng u hin. Chi ikingaidam jing jing pau hi lamkai lang hoi lang koi hijongle hen. Eiho hi ikingaidam pau hi min thil khat ibol a eingaidam ding tia hi ival cheh, ival cheh, ival cheh u hin na. Tua hi nala a hi eipuilut dam mitcho le mitcho ikilamkai le nala na lut ne kiti kitho ahitan. Eiho nala a khelut hitauvin ipotdoh u le tinen puma kipotdoh in ijeh a hi eiho inet gam u hitauvin. Eisil theng ding hi khat hi um ding ahi. Eisil theng diu lamkai khat kingaicha ahin na. Chi umlou laise uva chu thil ibol jouseu hi lolhinna tahtah imu lou diu. Hitia hi mun khat na hi ikipei lumlet ding ding diu hiuvin. Iti jongle imacha lou ding ti hoitah mu thei ihitan na. Hijeh chun chi tunia hi chi thu hi sei dinga hi chomcha khat na kahung houlim hin. Thu hi kasei sao nom ji pon, thu isei sao ji tengle thil phalou ahilou le ngaima ding ho kiseidoh ahi, hijeh chun sei sao pong katin, tunia ka video seidoh thei chan chu hichan chu tan tin, kahet be um a le neihen ding katin, chibai nahon. Tunia ka thusei hi ipi ngaidan nanei uvam, ipi lunggel nanei uvam chi comment hin sei uvin lang, chiten laiya kon kihouto u tiuvin, itobanga idinmun u hi, tuti dia dinmun hi itobang bol le han kikhel chom ding ham ti se, comment box in hin sei sao sao leu chu no. Ahivang tuni ka video boldoh thei chu hichan chu tan tin, abul a pat a atop chan a eina vetpi ho jouse chunga kakipana sangtah kahin phongdoh in, chuban le tunung tuban jong le nei support na jal uvin, nei support jing peh un lang, nei kithopi jing peh un lang, nangho kithopina kangaicha jing e ti chu ka subscriber ho le ka viewers ho koma kahung ngehna nom pen ahi, ahivang tunia dingin hichan chai tange.